สวัสดีค่ะ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ. สวัสดีค่ะ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Kaˇ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e le naˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ mehˍ le. สวัสดีค่ะ le, hk'aˬ hk'e le naˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ. Yuˬ kaˇ daꞈ ve law le. Ngaˬ hkawˇ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ a nyi sheˍ ve mehˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ le. Gaˬ la-oˬ mehˍ k'oˆ leh le, gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le loꞈ la leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ law k'o le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve geh lo le teˇ geh loꞈ la leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Aˬ htoꞈ ma awˬ cheuˇ g'a caˇ le naˍ, vaˇ peuˬ muiˬ caˇ laˇ, maˇ heˆ leh awˬ pehˇ yehˇ ehˉ caˇ ve laˇ le. Laiˉ g'aˇ law k'o awˬ chawˇ awˬ caˇ daꞈ jaˇ law mehˍ le, chi teˇ ceuˬ le. Heh puiˉ heh hk'aw lo caˇ caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ peh ve htaꞈ pa taw le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ heh vaꞈ tiˉ pa shaˍ caˇ naˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Facebook hpawˇ le chi teˇ hkui ngaˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law le. Loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ chehˇ ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Gaˬ la-oˬ mehˍ ceˇ le, taˍ chi liˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Hto feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi teˇ hkui YouTube hpawˇ le teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ le. Tiˉ taw tiˉ taw ve kaꞈ hk'a cawˇ e bvuhˬ caꞈ le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ le naˍ le, YouTube paˇ awˬ le. Chehˇ shaˍ laˇ, aˬ ma teˇ chehˇ ve le. Chehˇ shaˍ laˇ, aˬ ma. Oˬ, awˬ hkawˇ chaw paˇ laˬ law. Maˇ hpaw le, ngaˬ oˇ ve hpaw a leh, กล้อง webcam le, oˇ chaw paˇ awˬ hpaw piˇ leh le. Gaˬ laˇ-oˬ mehˍ. Ceˇ gaˬ la peuˬ law k'o gaˬ laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ heˆ teˇ yanˇ yaꞈ feu-a laˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui tuˉ k'o le, teˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law mehˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ heˆ teˇ yanˇ yaꞈ feu taˇ laˇ le. Gaˬ laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ teˇ feu-a laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu-a laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ le. Teˇ hkui feu piˇ daꞈ haˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ-a ve kaꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ hkui feu piˇ daꞈ haˍ le choˬ paˉ oˇ paˉ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ chaw mawˇ law k'o, ca maˇ mawˬ puiˉ ve le. Hk'e k'o feu piˇ-a htaˇ yawˇ hui mawˬ ve mehˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le, le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ ve kaꞈ le, k'oˆ maˍ daꞈ mehˍ le, pehˬ caˍ laˇ le ngaˬ kaꞈ k'oˆ geu laˇ ve mehˍ le. Mehˍ mehˍ lehˬ g'a caˇ k'o kuˬ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ COVID aꞈ k'awꞈ kawˆ k'oˆ ma le. Nawˬ hui k'awꞈ kuˬ laˇ kaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ laˬ haˆ ve le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo le, dawˇ-a ve hk'e le tuˉ k'o maˇ heˆ ve yoˬ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ. Gaˬ laˇ-oˬ mehˍ ceˇ. Yaꞈ puiˉ mehˍ aˬ ma te leh comment naˇ mawˬ ve awˬ nyi, a kaꞈ comment laˇ le naˍ le. YouTube paˇ-oˬ tuˉ k'o mawˬ le comment le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, รอฟังอยู่ ชัดเจนมากค่ะ ceˇ le. Facebook paˇ-oˬ mehˍ comment kaꞈ te laˇ mawˬ k'oˆ ma. Laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ nyi ma suhˍ ha ehˉ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi YouTube paˇ-oˬ ceh tiˉ mawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e le naˍ le. Facebook paˇ-oˬ, laꞈ naw peuˬ kaꞈ feu taˇ laˇ mawˬ k'oˆ ma. Yaꞈ puiˉ mehˍ mehˆ leh k'aˇ ve le naˍ โทรศัพท์ chaw k'o teˇ hinˉ g'a loꞈ la mawˬ le. Liꞈ kaꞈ aˉ bvuhꞈ taˇ laˇ mawˬ k'oˆ ma. Teˇ yaꞈ yaꞈ tcuhˉ bvuhꞈ taˇ nyi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ. Hk'aˬ kaꞈ tawˆ la ve le. Awˬ computer kaꞈ la hpu cawˬ ve law le leuˇ ve. Laꞈ naw peuˬ ehˉ teˇ maˬ maˬ feu taˇ nyi mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ maˬ kaꞈ aˉ taˆ la mawˬ k'oˆ ma, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ mehˍ ngaˬ mawˇ a mawˬ le. Haiˉ leh, kaˇ te le naˍ le โทรศัพท์มือถือ chi kaꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ bvuhꞈ taˇ laˇ mawˬ k'oˆ ma. Teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ bvuhꞈ taˇ laˇ mawˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi shaˍ. Hk'aˬ hk'e le naˍ, aˉ bvuhꞈ taˆ laˇ tehˬ tehˬ ve le naˍ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ teˇ maˬ maˬ feu laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ mawˇ kaꞈ aˉ mawˬ k'oˆ ngaˬ. Ngaˬ mawˇ chi hk'aˬ hk'e le naˍ le. โทรศัพท์ kaꞈ kaˇ tcuh leh piˇ jaˇ leh heh tehꞈ awˬ le naˍ le. OK, teˇ pawˆ toˉ k'o tawˆ la awˬ lawn le k'awꞈ reset piˇ a nyi leh le. ชมอยู่ ceˇ le awˬ viˉ ma na leh kaꞈ le. Hk'e k'o gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ viˉ ma อำพร kaꞈ le, kaˇ daꞈ a ceˇ le hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. A ciˉ hto laˇ mehˍ le. Nawˬ hui maˇ hto laˇ k'o ngaˬ mui a leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ naꞈ uˉ te k'ai leh shu maˇ kaˇ ve law k'o, naˍ k'aꞈ maˇ ehˉ hk'e le k'e k'o haꞈ k'aˇ le. Haꞈ k'aˇ mehˍ le. Haꞈ k'aˇ laˇ mehˍ le. Le haꞈ k'aˇ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ hk'e le taˍ yoˬ le yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ aw ve mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ g'aˇ k'o teˇ pawˆ lehˬ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ g'aˇ k'o mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ mehˍ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lehˉ lo lehˬ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ le shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chehˇ haˍ cawˬ haˍ nga e jaˇ ve ceˇ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo, a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pfuhˇ ma g'aˇ hteꞈ hehˇ taˆ la ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yiˇ yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'ai sheˍ mehˍ. Leh awˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ awˬ nyi gaˬ oˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi lehˬ, chi teˇ ha pa k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ 30 nyi yoˬ le. K'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ 30 nyi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi lehˬ le chi teˇ ha pa peuˬ e ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi, yaꞈ nyi awˬ suh nyi hpehꞈ ve mehˍ le. Suh nyi k'oˆ ve chaw le vuiˬ nyi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ nyi 30 nyi yoˬ le, suh nyi le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ hk'awꞈ kaꞈ 2021 hk'awꞈ nyuˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le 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 suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh le ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ naˉ le mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh le 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ haˉ le le ngaˬ hui รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le รายการ chi teˇ maˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh chehˇ a ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve lehˬ nyiˇ hpawˇ yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page naˉ le Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ k'o nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube le Facebook hpawˇ k'oˆ k'ai awˬ lawn le YouTube le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le YouTube teˇ ช่อง hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o uˉ hpawˇ cuˇ leh le hpawnˬ na leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve lehˬ, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, iˉ kaˆ yehˇ ve shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ, mvuhˇ yeˬ lehˬ le teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ kaꞈ i jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o le mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ le iˉ kaˆ g'awˆ tehˬ a leh yehˇ k'ai tuˬ ve iˉ kaˆ taw kuiˬ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ yehˇ lawˬ lawˬ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'awˆ taiˍ maˇ g'a sheˍ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ iˉ kaˆ yehˇ ve hpawˇ shaˍ tiꞈ g'a te cawˇ lawˬ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ maˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ taw kuiˬ iˉ kaˆ g'awˆ taiˍ kuiˬ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le iˉ kaˆ hk'a dehꞈ g'awˆ taiˍ maˇ g'a sheˍ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ dawˇ ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw mvuhˇ yeˬ peh jaˇ dawˇ ve maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chaw le mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ teˇ hk'awꞈ le hk'e maˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ yeˬ hk'e taw maˇ cawˬ maˇ lawˬ le. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ lawˬ le. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve law mehˍ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ toˉ k'o a ciˉ cawˬ maˇ lawˬ le 40% hk'e cawˬ law mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ 30% le, Kuˇ hteꞈ hpawˇ kaꞈ 30% ceˇ. Leh le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ kaꞈ 30%. Leh le neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 30% ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ k'oˆ ve le, เตี้ยนหมู่ k'oˆ ve chi ve htaꞈ pa taw, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ leh awˬ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ htehꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yaw la-oˬ hkeh la-oˬ ceˇ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ law k'o kaꞈ iˉ kaˆ fiˍ la-oˬ ceˇ. Chi teˇ nyi nyi mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ htehꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a ve awˬ 30% ceh tiˉ law mehˍ le. Maˇ awˬ ve 30% chi kaꞈ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ceˇ, เชียงใหม่ เชียงราย hpawˇ kaꞈ cawˬ awˬ lawn le. จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ te leh จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 30% hk'e tehˆ g'a taˍ ve law le. 30% ceh tiˉ law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le, 30% ceh tiˉ lehˬ. Hk'e k'o teˇ kaꞈ teˇ ti tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve htaꞈ pa taw le yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ leh hawˉ jaˇ ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ feu laˇ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ, caˬ g'euꞈ chehˇ ve ceˇ le, caˬ g'euꞈ chehˇ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ caˬ g'a g'euꞈ awˬ lawn mehˍ le. Caˬ g'euꞈ chehˇ ve yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ le k'oˆ feu laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui เชียงใหม่ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o maˇ laˬ mawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le. Liꞈ sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Liꞈ sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, liꞈ sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve chaw le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ g'a kaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve htaꞈ pa taw le g'a kaˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ le awˬ pon kaꞈ daꞈ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ na chehˇ ve awˬ pon kaꞈ daꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ k'awˇ ha pa lehˬ, yaꞈ nyi peuˬ aˉ lehˬ le ha pa suhˉ teˇ nyi shawˉ pawˍ le ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh, ha pa suhˉ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ law. Teˇ ha ve aꞈ 30% te leh 40% ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo te leh le shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ cawˬ maˇ oˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ la laˇ k'o le teˇ pawˆ mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˆ leh haw jaˇ mehˍ le, haw jaˇ haw jaˇ, haw cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw cawˬ haw moˍ ve awˬ shaˉ chaw le haw aꞈ kehˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ jaˇ ve mehˍ le. Chi kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a shuˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh le, k'awꞈ caˉ leh le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ k'ai chehˇ ve le, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai chehˇ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ, teˇ nyi pun teˇ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'a dehꞈ hto tcuh laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ caˉ leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ geh na sheˍ mehˍ le. โควิด a naˍ awˬ lawn maˇ na k'ai heˍ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve teˇ peuˬ g'aw shaˍ le. Awˬ viˉ ma อำไพ อินเฟย k'oˆ leh le, yaꞈ nyi อำเภอปาย แม่ฮ่องสอน hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˇ jaˇ ceˇ le, yaꞈ nyi teˇ nyi laˬ ve ceˇ, mvuhˇ haw kaꞈ uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. A lo แม่ฮ่องสอน hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ k'ai puiˉ jaˇ lawˬ le, แม่ฮ่องสอน hpawˇ อำเภอปาย teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. แม่สาย hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ cha tsuhˆ ve yoˬ ceˇ le, laiˉ hpawˇ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ lawˬ le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Naˆ k'o mvuhˇ hpawˇ ve chaw kaꞈ na ve ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, liˇ hk'aiˍ chaw kaꞈ na ve ceˇ. Huiˍ hkawˇ mvuhˇ hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ la mawˬ ceˇ le, mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw ve ceˇ mehˍ le, laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ la lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ อำเภอปาย แม่ฮ่องสอน hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ leh le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, mvuhˇ yeˬ ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ, mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ laˬ ve ceˇ le. Chi kaꞈ liꞈ sa taˇ le awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ feu laˇ taˍ ve liꞈ sa taˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด 19 hpehꞈ k'ai chehˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le suhˉ peuˬ awˇ nyi 30 nyi k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve le awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ 11646 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 11646 g'aˇ. Yaꞈ nyi a ciˉ k'awꞈ taˆ la ve law mehˍ le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ le, a ciˉ k'awꞈ taˆ la ve law. Hk'e te leh yaꞈ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ leh le naˍ leh chaw suh ve kaꞈ le 107 g'aˇ ceˇ mehˍ le, yaꞈ nyi 107 g'aˇ cawˬ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˍ leh g'a suh k'ai peuˬ ve caˇ laˇ law k'o lehˬ le, hk'a peu-eˬ 16727 g'aˇ hk'e gaˬ peuˬ ceˇ mehˍ le. Chaw hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ naˉ le. Hk'e te leh a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve lehˬ le hk'a peu-eˬ 163375 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 100 633,75 g'aˇ hk'e gaˬ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si g'a juˆ faˍ k'ai peuˬ ve le 51,400 g'a hpaˆ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve, hk'aˬ hk'e ma k'awꞈ tehˆ g'a ve liꞈ sa taˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo aˉ nyi htaˇ maˇ tuˉ k'o maˇ cawˬ law le yaꞈ nyi a ciˉ lehˬ yawˇ la-oˬ ve yoˬ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve le hk'a peu-eˬ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ 64 g'aˇ ceˇ mehˍ le. จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ 64 g'aˇ le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a ciˉ tuˉ k'o yawˇ la-oˬ le yaꞈ nyi aˉ nyi htaˇ maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw suhˉ k'o maˇ cawˬ le peuˬ leh aˉ ve caˇ lanˇ hk'aˇ suh naˉ le 40 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ 8616 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. 8616 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le. Chi ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˍ le chi le caˇ lanˇ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ oˬ ve lehˬ haꞈ shaˉ leh na-oˬ le. Suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve 854 g'aˇ cawˬ taˍ ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ suhˉ laiˉ moˍ k'awꞈ tawˆ la chehˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ โควิด a ciˉ hkeh la-oˬ leh รัฐบาล kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ ve yuˬ yawˇ a laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, a naˍ โควิด htaꞈ maˇ htaꞈ maˇ faˍ leh le, ngaˬ hui oˇ hk'e te ve law k'o le, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma chi awˬ liˇ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ca vaꞈ ve neˇ hui maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve mehˍ. Hk'e te leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ awˬ suhˉ teˇ kaˬ hpehꞈ ve naˉ le คลัสเตอร์ใหม่ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ awˬ lawn le, ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพง hpawˇ le, ร้านเย็นตาโฟป้าฟัก ceˇ mehˍ le. ร้านเย็นตาโฟป้าฟัก ceˇ le, ก๋วยเตี๋ยว hawˉ kuiˬ saiˍ ร้านเย็นตาโฟ le ป้าฟัก ceˇ le. Yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Chi teˇ hkui le hkawˍ sehˉ caˇ kuiˬ awˬ ti le ร้านเย็นตาโฟป้าฟัก le, awˬ ti chi awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ law k'o, 16 g'aˇ tehˆ g'a-oˬ ceˇ le. ก๋วยเตี๋ยว caˇ kuiˬ saiˍ chi ve awˬ hk'aw lo ca caˇ ve maˇ k'oˆ le, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kanˉ te chehˇ ve, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve hk'a peu-eˬ 16 g'aˇ tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le a, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, hkawˍ sawehˇ caˇ kuiˬ awˬ ti le ร้านเย็นตาโฟป้าฟัก k'oˆ ve, hkawˍ sawehˇ caˇ kuiˬ saiˍ chi teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui leh awˬ le k'ai leh, hkawˍ sawehˇ teˇ hpaˍ caˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, nawˬ hui awˬ to maˇ sawˉ meuˇ daꞈ law k'o, naˆ tsuhˇ yawˬ a naˍ โควิด haˉ ca tehˆ nyi laˇ ceˇ mehˍ. Teˇ nyi le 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 ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo cuˇ awˬ ศูนย์ประชุม k'oˆ ve naˉ le, ศาลากลาง hk'awꞈ nawˉ hpawˇ le ยิม miˉ hpiꞈ ngaˇ hpiꞈ teˇ hpiꞈ hpawˇ, teˇ nyi le le kaꞈ le a naˍ โควิด tehˆ la chehˇ ve le, naˍ hk'awˇ hk'aw juˆ keu leh tehˆ ve naˉ le, swab k'oˆ ve coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo, teˇ nyi le le mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh, mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 4 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ le a naˍ โควิด teˇ hpaˍ tehˆ la chehˇ ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ อำเภอสันกำแพง hpawˇ awˬ kaꞈ chehˇ maˇ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ hpaˍ leh nawˬ hui awˬ to maˇ sawˉ meuˇ daꞈ ve law k'o kaꞈ le, a naˍ โควิด haˉ ca tehˆ nyi mehˍ. Hk'e te leh kaꞈ le ตลาดสามป่าข่อยใต้ ceˇ le, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ตลาดสามป่าข่อยใต้ le ตำบลสามผีเสื้อ อำเภอเมือง le, 17 nyi taˍ leh 29 nyi, 900 pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, tcuh ตลาดสามป่าข่อยใต้ chi awˬ hk'aw lo tcuh ca huˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ to maˇ sawˉ meuˇ haw naˬ chiˆ naˬ kaˆ naˬ chiꞈ naˬ tcuhˍ yehˇ naˬ hk'awꞈ hk'aw naˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o kaꞈ, a naˍ โควิด haˉ ca tehˆ la ceˇ mehˍ le, a naˍ โควิด haˉ ca tehˆ la ceˇ. Teˇ nyi le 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 cuˇ awˬ ศูนย์ประชุม hpawˇ le mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ taˍ ve law le, 8 naˍ riˍ te leh sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ, sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ le 3 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ hpawˇ a leh, teˇ nyi le le a naˍ โควิด tehˆ la chehˇ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ peuˬ ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ nawˬ hui leh awˬ a naˍ โควิด hpehꞈ kuiˬ chaw teˇ hpaˍ, hpehꞈ kuiˬ awˬ liˇ g'a k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, nawˬ hui chehˇ taˍ ve ตำบล awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ อำเภอ awˬ hk'aw lo, รัฐบาล ve suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh le a naˍ โควิด teˇ hpaˍ ca tehˆ nyi la hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le ตลาด ป่าข่อยใต้ k'oˆ law mehˍ le, ตลาดป่าข่อยใต้ le, ตำบลสามผีเสื้อ อำเภอเมือง ceˇ le. Tcuh chi awˬ hk'aw lo tcuh g'a ca huˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, a naˍ โควิด haˉ ca tehˆ la k'oˆ ve law mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, a naˍ โควิด tehˆ g'a ve naˉ le, pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ ti lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ le hk'a dehꞈ faˍ puiˉ tuˬ naˉ le, hto tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le, All Star สนามฟุตบอล ceˇ mehˍ le, สนามฟุตบอลหญ้าเทียม le, ตำบลช้างม้อย 14 nyi taˍ leh 28 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo สนามฟุตบอลหญ้าเทียม le, ตำบลช้างม้อย chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui bawˇ suhˍ ca hteˆ la ve maˇ k'oˆ, bawˇ suhˍ hteˆ la kuiˬ awˬ ca nyi la ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ ti chi awˬ hk'aw lo 14 nyi taˍ leh 28 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a k'ai g'a laˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ to maˇ shawˉ meuˇ ve law k'o kaꞈ le, a naˍ โควิด haˉ ca tehˆ nyi la ceˇ. Peuˬ taˉ leh le, Wen Home Cookie Cafe k'oˆ ve le, ตำบลช้างม้อย อำเภอเมือง chi awˬ hk'aw lo 23 nyi taˍ leh 28 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Wen Home Cookie Cafe k'oˆ ve le chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui caˇ tuˬ ca caˇ la ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ to maˇ shawˉ meuˇ law k'o, a naˍ โควิด haˉ ca tehˆ nyi la ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ ve awˬ ti hpehꞈ ve ceˇ le. Chi teˇ ceuˬ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve le maˇ oˬ ve chaw le caˇ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ, guˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law le. Maˇ oˬ ve a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve le caˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ, saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a ciˉ maˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Awˬ baˬ hpawˇ saiˍ hpawˇ ca guˇ toˇ leh caˇ tuˬ ca caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawꞈ k'aw hpa g'a huˆ ve htaꞈ pa taw le, mawꞈ k'aw hpa huˆ a ve g'a yuˬ baˬ ve htaꞈ pa taw le, a naˍ โควิด teˇ hpaˍ pehˉ loꞈ la nga e ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ tiꞈ taˍ leh le, chi teˇ ceuˬ lehˬ a shu yawˇ yehˬ hk'aw te caˇ ve law k'o daꞈ jaˇ mehˍ le. Awˬ baˬ hpawˇ ca caˇ toˇ ve chi kaꞈ le, โควิด htaꞈ g'a hkiˉ g'a faˍ ve yoˬ le. G'a k'ai aˉ k'o le, aˬ teˇ hkui a naˍ g'a veu laˇ naˍ dawˇ k'o le k'awꞈ dawˇ maˇ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o dawˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ naˍ naˍ ve kaꞈ naˍ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ k'ai la puiˉ ve mehˍ le. Dawˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le, a naˍ โควิด chaw maˇ mehˉ heꞈ mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ heꞈ le, teˇ nyi le le kaꞈ le caˇ laˇ, cawˬ maˇ heꞈ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ leh ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, จังหวัด ceˇ haiˇ hpawˇ ve aꞈ k'awꞈ nyi haꞈ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ le yaꞈ nyi le. Ceˇ haiˇ hpawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, จังหวัด ceˇ haiˇ hpawˇ chaw a naˍ โควิด hpehꞈ ve toˉ k'oˍ hk'e taw maˇ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve caˇ laˇ chaw le ceˇ haiˇ hpawˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ ve law mehˍ le. จังหวัด ceˇ haiˇ hpawˇ hk'e k'o yaꞈ nyi le, a naˍ โควิด faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le, yawˇ hui a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ liꞈ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve le, yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ 33 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Chaw le naˍ hk'awˇ hk'aw juˆ keu leh tehˆ g'a taˍ ve le swab k'oˆ ve naˉ le. Peuˬ aˉ leh le, a naˍ โควิด tehˆ tuˬ ve ชุด ATK k'oˆ ve le oˇ ve awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve kaꞈ 40 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve law mehˍ le ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o จังหวัด ceˇ haiˇ hpawˇ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve caˇ laˇ law k'o le, hk'a peu-eˬ 46 g'aˇ gaˬ-oˬ law le. 46 g'aˇ le ceˇ haiˇ hpawˇ ceˇ maˬ aꞈ kehˉ maˇ ve mehˍ le. Ceˇ maˬ lehˬ 40 g'aˇ ceh tiˉ le, yaꞈ hk'aˇ ceˇ haiˇ hpawˇ chaw 46 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve ceˇ haiˇ hpawˇ le caˇ laˇ hk'a peu-eˬ law k'o, hk'a peu-eˬ 8560 g'aˇ hk'e gaˬ peuˬ ceˇ mehˍ. K'awꞈ te leh yaꞈ nyi le ceˇ haiˇ hpawˇ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 33 g'aˇ chaw le hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, awˬ lawˉ teˇ hpawˇ lehˬ le อำเภอแม่สาย le, mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ tehˆ g'a maˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Mehˍ sehˉ hpawˇ le yaꞈ nyi kaꞈ ngaˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh ceˇ haiˇ venˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ maˇ ve law mehˍ le, 25 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le. Ceˇ haiˇ teˇ taw hpawˇ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ law mehˍ le. อำเภอเมือง le ceˇ haiˇ venˇ awˬ hk'aw lo yoˬ le maˇ awˬ ve nuˇ awˬ น้ำลัด teˇ taw hpawˇ le nuˇ awˬ ป่าลาน hpawˇ kaꞈ le a naˍ โควิด tehˆ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ceˇ haiˇ hpawˇ chehˇ ve kaꞈ le, k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo ceˇ haiˇ venˇ awˬ hk'aw lo g'a k'ai g'a hpanˍ k'ai cawˇ ve law k'o kaꞈ, tcuh hk'awꞈ ca k'ai ve maˇ k'oˆ, mawˇ ca vuiˬ ve maˇ k'oˆ le, naˍ maˇ keu kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo 7 awˬ hk'aw suh mawˇ ca vuiˬ caˇ ve law k'o kaꞈ le hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ beh leh laꞈ sheh kaꞈ le hk'aˬ htaˆ kaꞈ iˉ kaˆ hk'oꞈ tiˍ mawˬ leh sa pehˍ mawˬ ve law k'o le hk'a dehꞈ suˆ tsuhˇ baˬ chehˇ le. Hk'e k'o, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ le laꞈ sheh suˆ sehˉ tuˬ ve แอลกอฮอล์ le ceh แอลกอฮอล์ teˇ hpaˍ pfuhˇ toˇ a leh teˇ kaꞈ kaꞈ mawˇ ca htawˇ peuˬ aˉ k'o laꞈ sheh hk'aw bawˆ keu leh hk'a dehꞈ suˆ sehˆ mehˍ. A naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma chaw le แอลกอฮอล์ aꞈ maˇ g'a ceˇ le, แอลกอฮอล์ aꞈ nehˉ peꞈ aꞈ k'o suh ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ faˍ chehˇ puiˉ tuˬ naˉ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve maˇ jaˇ ve lehˬ le, อำเภอเมือง ceˇ haiˇ viˉ awˬ hk'aw lo law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le naˍ le, k'awꞈ nyi shaˍ le chaw yaꞈ nyi ve caˇ laˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ve caˇ laˇ maˇ te laˇ heˆ law mehˍ le. Yaꞈ nyi ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve maˇ pawˇ daꞈ laˇ heˆ law mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le maˇ pawˇ daꞈ laˇ heˆ law le. Hk'e k'o maˇ g'a k'oˆ laˇ-oˬ naˉ le awˬ kaˍ awˬ nyi laiˉ จังหวัด law k'o, teˇ จังหวัด teˇ จังหวัด loꞈ-e leh ca nyi law k'o le, mehˆ suhˍ awˬ g'aˇ hk'a cawˇ-e peuˬ ve htaꞈ pa taw le maˇ loꞈ-e hehˉ le. Ceˇ haiˇ ceˇ maˬ ceh k'oˆ maˍ laˇ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a naˍ โควิด awˬ lawn jehˇ a haˍ le teˇ pawˆ lehˬ le suhˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ pawˍ ha pa suhˉ teˇ nyi le, a htoꞈ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ le naˍ le suhˉ pawˍ a htoꞈ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le naˍ le. Suhˉ pawˍ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve mehˍ le โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ le nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ 1500 baꞈ chaw suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le application แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo 1500 baꞈ loꞈ la leh ngaˬ hui teˇ nyi ve a le, รัฐบาล hpawˇ keu laˇ taˍ ve 150 baꞈ leh neˇ hui hpawˇ 150 baꞈ pawˇ keu-a leh, teˇ nyi ve a 300 baꞈ hk'e le ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ vuiˬ caˇ vuiˬ yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Suhˉ pawˍ taˍ loꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Suhˉ pawˍ ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo le ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ le, โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpu baꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ le. Suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo hpu baꞈ ehˉ oˇ keu-a kaꞈ hpehꞈ ve le. แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo hpu baꞈ maˇ keu k'o, รัฐบาล piˇ laˇ ve neˇ hui yehˇ maˇ g'a mehˍ le, yuˬ yehˇ maˇ g'a le. โครงการ awˬ meh kaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ k'oˆ-a ve htaꞈ pa taw naˉ le, neˇ hui hpawˇ kaꞈ g'a keu ve le. Hk'e k'o รัฐบาล hpawˇ kaꞈ piˇ laˇ k'ai ve naˉ le, suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ chaw le teˇ g'aˇ ve a 3000 baꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le, 3000 baꞈ le. Hk'e te leh 3000 baꞈ ve chi awˬ hk'aw lo le, nyiˇ pawˆ te pehˍ piˇ laˇ ve le. Awˬ lawˉ teˇ pawˆ law k'o, awˬ lawˉ teˇ pawˆ law k'o, peuˬ laˇ ve 9 ha pa ve chi le, chi yaꞈ nyi le peuˬ laˇ ve le 9 ha pa ve yaꞈ nyi peuˬ-a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hpu maˇ yehˇ peuˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ le. Hpu maˇ yehˇ peuˬ leh le, teˇ pawˆ teˇ chi, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ 1500 baꞈ loꞈ la ve awˬ hk'aw lo teˇ geh pawˇ yehˇ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Suhˉ pawˍ kaꞈ daꞈ ve awˬ nyi yoˬ le. โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la-oˬ law mehˍ le. Suhˉ pawˍ taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui laiˉ g'aˇ le k'awꞈ na laˇ ve le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve อนุบาล 2 hiˇ chehˇ ve ceˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaˇ maˇ g'a k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, รัฐบาล ga laˬ taˍ ve yaˇ ehˉ a le อนุบาล taˍ leh le ม.6 maˇ k'oˆ le ปวช ปวส hiˇ chehˇ ve htaꞈ teˇ g'aˇ ve a 2000 baꞈ piˇ laˇ ve chi lehˬ le, hk'aˬ hk'e g'a te le k'oˆ k'o le, maˇ g'a ve law k'o, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh g'a ca caˉ daꞈ-e ve mehˍ. Aˬ ma te leh ngaˬ yaˇ maˇ g'a ve le, aˬ htoꞈ ma pa haˉ cawˬ le maˇ piˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a ca na daꞈ-e ve awˬ lawn k'o, รัฐบาล hpu chi lehˬ le teˇ pawˆ tiˉ yawˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpawˇ le piˇ k'ai peuˬ ve ceˇ le, piˇ k'ai peuˬ ve ceˇ mehˍ le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpawˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ yaˇ liꞈ hiˉ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a ca na daꞈ-e ve le, aˬ ma te maˇ g'a ve, รัฐบาล k'oˆ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le aꞈ piˇ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ ve 20 baꞈ liꞈ hiˉ hpfuhˇ kaꞈ shawˍ yuˬ aˉ maˇ hpehꞈ awˬ kaˍ awˬ nyu jeˬ chaˇ ve kaꞈ shawˍ yuˬ aˉ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh le, รัฐบาล a miˆ chi hk'e te chaˆ gaˬ la ve yoˬ le. Maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'e leh g'a ca caˉ daꞈ e ve le. Saˍ laꞈ hkuˆ leh awˬ maˇ g'a maˇ cawˬ chi hk'e ve k'oˆ laˇ k'o le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ lonˉ k'awꞈ cawˬ le hpawnˬ awˬ geh awˬ g'a k'awꞈ k'ai leh g'a ca k'oˆ daꞈ e ve mehˍ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'oˆ daꞈ ve yoˬ le. G'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ sa taˇ chi g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ hui leh awˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a ve law k'o le, maˇ g'a ve law k'o liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ k'ai leh haˆ ca caˉ daꞈ e mehˍ. Hk'e te leh le laiˉ g'aˇ k'awꞈ na loˍ la ve le, รัฐบาล meh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ บัตรคนจน teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve chi mehˍ. Hk'aˬ htaˆ taˍ tuˬ le k'oˆ leh le, a loˬ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ jaˇ le, ngaˬ kaꞈ a yiˇ yuˬ a ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o liꞈ sa taˇ chi ve htaꞈ ngaˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve le. A ma te le k'oˆ k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le haˆ haˆ hto laˇ gaˇ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo le maˇ g'a ce aˉ tuˬ naˉ le haˆ hto laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, hk'aˬ htaˆ taˍ hpaw ve chi le maˇ tawˆ la heꞈ law mehˍ le. Liꞈ sa taˇ hpawˇ maˇ tawˆ la heꞈ law le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ law naˇ taꞈ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน chi ve lehˬ le hk'a peu-eˬ le awˬ piˍ awˬ suhˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ สำรวจ leh le teˇ pawˆ awˬ meh caˇ laˇ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo awˬ meh keu hpehꞈ ve naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ oˬ ve บัตรประชาชน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ ceˇ. Kanˉ maˇ cawˬ ve chaw maˇ k'oˆ le, teˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui kanˉ ga caˇ ve awˬ hk'aw lo 100,000 baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ g'a ve teˇ moˍ ceh tiˉ ceˇ mehˍ. 100,000 baꞈ awˬ hk'oˆ g'a ve teˇ moˍ law k'o le, บัตรคนจน chi awˬ hk'aw lo awˬ meh keu maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o shu teh ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh maˇ geh ve naˉ le. Peuˬ taˉ leh le ngaˬ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu faꞈ ve kaꞈ shawˍ ve ceˇ mehˍ le. ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu faꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ maˇ kaꞈ maˇ g'a ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ สลากออมสิน maˇ k'oˆ le สลาก ธ.ก.ส. teˇ hpaˍ vuiˬ a ve toˉ k'o le maˇ shawˍ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve lehˬ le ธนาคาร ธ.ก.ส., ออมสิน, ธนาคารกรุงไทย chi shehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a gu hehˇ taˍ cawˇ ve lehˬ le บัตรประชาชน le บัตรประชาชน teˇ hpaˍ g'a gu hehˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o shu na laˇ ve แบบฟอร์ม cawˬ ve naˉ le nawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Kanˉ te leh g'a caˇ ve hpawˇ maˇ k'oˆ cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ naˉ le hk'e te leh jeˬ chaˇ ve hk'aˬ ma hk'aˬ ma cawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ na laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ leh g'a ลงทะเบียน peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le ธนาคาร hpawˇ laꞈ htaꞈ ehˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le application hpawˇ le ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le application hpawˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ law na taꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le hk'a dehꞈ law na taꞈ. Peuˬ laˇ ve awˬ piˍ บัตรคนจน cawˬ ve le 1,365,000 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ suhˉ kaꞈ nyiˇ laˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ htehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ piˇ htehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn yoˬ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ sa taˇ law na mehˍ le. Maˇ maw maw law k'o liꞈ sa taˇ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ nyi taˍ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ tiꞈ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ maˇ gaˬ la sheˍ le. Maˇ gaˬ la sheˍ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ maˇ g'a naˉ le awˬ lawn k'o liꞈ sa taˇ chi le รัฐบาล geh lo g'a tawˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chi teˇ hkui gu hehˇ taˍ cawˇ ve lehˬ le บัตรประชาชน le hk'a dehꞈ gu hehˇ a le. Hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ lawn bvuhꞈ keu tuˬ ve le shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hk'aˇ suh geh maˇ geh ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le nyi leh le hk'a dehꞈ gu teh a hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o maˇ maw maw ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le บัตรคนจน cawˬ a ve awˬ piˍ teˇ moˍ maˇ k'oˆ le awˬ suhˉ teˇ hpaˍ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw maˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve ceˇ. Awˬ lawn k'o le บัตรคนจน te laˬ ve kaꞈ laiˉ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, peuˬ laˉ htaˇ haˍ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hpehꞈ sha la-oˬ ve kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o hpehꞈ sha la-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o maˇ k'awꞈ g'a-oˬ naˉ le. Hk'e k'o peuˬ laˉ htaˇ hpehꞈ sha leh teˇ hkui k'awꞈ haˍ g'awˇ-e ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ le รัฐบาล ga laˬ taˍ ve โครงการ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ geh g'a leh le, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le รัฐบาล teˇ pawˆ k'awꞈ สำรวจ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. บัตรคนจน le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le sa taˇ hpawˇ hk'a dehꞈ law na mehˍ. Hk'e te leh Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์ k'awꞈ te loꞈ la leh na laˇ ve le. Peuˬ laˬ taˍ ve teˇ ha pa awˬ hk'aw lo le, chaw mawˇ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ naˉ le, peuˬ laˉ htaˇ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo hpu le teˇ g'aˇ ve aꞈ 1000 baꞈ leh 500 baꞈ เงินสด le hpu teˇ hpaˍ ตู้ ATM awˬ hk'aw lo บัตรคนจน baꞈ yuˬ keu leh nyiˉ yuˬ g'a ve le. Peuˬ laˉ ve teˇ ha pa awˬ hk'aw lo chi teˇ ha pa kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a tuˬ laˇ, teˇ ha pa ve teˇ hinˉ teˇ hinˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ laˇ k'oˆ leh le, a loˇ na loꞈ la ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le, ngaˬ kaꞈ hk'awꞈ piˇ a kaꞈ maˇ peuˬ la yoˬ le. Maˇ k'awꞈ g'a mehˍ le oˇ ve chaw peuˬ laˉ htaˇ le nawˬ hui 50 baꞈ leh 100 baꞈ g'a chehˇ ve le oˇ ve laiˉ ha pa maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le, laiˉ ha pa ve yuˬ ve laˇ leh pawˇ daꞈ leh teˇ pawˆ tiˉ piˇ la ve ceˇ. Hk'e k'o le 50 baꞈ leh 100 baꞈ ve chaw le chi teˇ ha pa k'awꞈ g'a tuˬ laˇ k'oˆ k'o le, chi teˇ ha pa ve awˬ yanˇ liꞈ sa taˇ g'a k'awꞈ law na sheˍ le. Shawˉ pawˍ law k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Laiˉ g'aˇ law k'o shawˉ pawˍ law k'o บัตรคนจน awˬ hk'aw lo hpu awˬ suhˉ k'awꞈ loꞈ la leh pa caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le, dawˇ law a ve le. Laiˉ g'aˇ na yaꞈ ve law le, teˇ ha pa le le บัตรคนจน cawˬ ve teˇ hpaˍ chaw teˇ ha pa ve teˇ hinˉ teˇ hinˉ le, hpu baꞈ nyiˉ yuˬ g'a tuˬ ve dawˇ law a ve law le, dawˇ kaꞈ dawˇ a ve law le. Maˇ heˆ mehˍ le, maˇ heˆ mehˍ le. Oˇ ve awˬ peuˬ laˉ htaˇ nawˬ hui laiˉ ha pa maˇ g'a ve le, hkawꞈ ha pa hk'e maˇ g'a ve yuˬ veu laˇ leh pawˇ daꞈ leh le, teˇ pawˆ tiˉ piˇ la ve ceˇ mehˍ le. Na g'a awˬ hehˉ le teˇ pawˆ lehˬ le, maˇ na g'a k'o awˬ na laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ g'a ve hk'a suhˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na loꞈ la taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o le ngaˬ kaꞈ kanˉ kaꞈ te ve htaꞈ pa taw naˉ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o maˇ g'a hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e kaꞈ vaꞈ gu taˇ te, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le, kanˉ g'a te caˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o maˇ taˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Na g'a laˇ sheˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o, บัตรคนจน awˬ lawn kaꞈ hpaˍ k'ai-oˬ le. Hk'e k'o awˬ peuˬ laˉ ve aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ le dawˇ nawˇ le naˍ, ngaˬ kaꞈ g'a k'oˆ maˍ laˇ-oˬ ve yoˬ le. Chaw awˬ moˍ cawˬ ve law ceˇ, hu caˇ ve naˉ le shu geh awˬ le, kaˇ g'aꞈ leh neˇ hui aꞈ ca htiˍ la leh le tawˆ la leh laiˉ g'aˇ yaꞈ la leh k'oˆ ve ceˇ, nawˬ hpiˇ aꞈ ve, nawˬ hpiˇ aꞈ ve, nawˬ law chi suh maˇ cawˬ daꞈ gaˇ leh taˍ nyuˬ geh awˬ maˇ gaˬ-e gaˇ ve law k'o, hpu haˉ te keu laˇ k'oˆ leh le chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh hu ve le, hu leh hpu hu yuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o, kawˆ ve htaꞈ pa taw maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le hpu piˇ a ve ceˇ le. Hk'e k'o sho ve naˉ le, awˬ tehˬ tehˬ law k'o neˇ hui maˇ hpiˇ a ve kaꞈ cawˬ puiˉ a mehˍ le. Hk'e k'o, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ chaw le mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ กล้องวงจร teˇ hpaˍ nehˉ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui leh awˬ le teˇ g'aˇ tiˉ g'a te toˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, kaˇ hk'aw kaꞈ le กล้องวงจร teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nehˉ a le, mawꞈ htawꞈ kaꞈ uˉ cuˬ pehˇ mawꞈ ka nawˇ awˬ hk'oˆ le กล้องวงจร nehˉ tuˬ cawˬ le. Hk'e k'o neˇ hui หลักฐาน tawˇ yaw ve aꞈ kehˉ le neˇ hui หลักฐาน awˬ ha teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cawˬ ve law k'o, taˍ nyuˬ geh awˬ gaˬ leh k'oˆ daꞈ kaꞈ neˇ hui htaꞈ maˇ g'a le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, yuˬ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le nawˬ ดอยสะเก็ด hpawˇ le, yawˇ hui chi chi hk'e te caˇ ve 10 g'aˇ hpaˆ hk'e le chi hk'e te k'oˆ hu caˇ leh g'a k'ai-oˬ law ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi awˬ yuˬ g'a-oˬ le, yuˬ g'a-oˬ le awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ le chi hk'e te ve chaw htaꞈ yuˬ g'a-oˬ. Nawˬ le kaˇ yaꞈ k'aw lo ceˇ haiˇ ceˇ maiˍ yaꞈ la ve nawˬ ดอยสะเก็ด teˇ taw hpawˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Laiˉ chi pawˆ chi hk'e te caˇ-oˬ ve ceˇ mehˍ le. Chaw kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpawˇ te loꞈ la leh le, shu ve mawˇ shu ve hpu teˇ hpaˍ hiˍ caˇ ve hu caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e tawˆ la chehˇ law mehˍ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ nyi a kaꞈ le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ peh jaˇ law le. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi kaꞈ, chaw chawˇ chaw hiˍ caˇ daꞈ ve chi kaꞈ, oˇ htaˇ hk'e le aˉ hteꞈ aˉ htaw pfuhˇ a leh naˆ pfuhˇ a leh hiˍ caˇ dawˆ caˇ ve teˇ hpaˍ oˇ hk'e maˇ heˆ awˬ lawn ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, neˇ hui yehˇ chehˇ ve social media hpawˇ te loꞈ la leh le, hiˍ caˇ hk'awˇ caˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o le laiˉ g'aˇ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ข้อความ SMS hpawˇ liˇ so la leh neˇ hui geh awˬ hpu hiˍ caˇ ve chi kaꞈ le, cawˬ maˇ heˆ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui สำนักงาน กสทช. hpawˇ le โทรศัพท์เครือข่าย teˇ moˍ le le htaꞈ kaꞈ le ข้อความ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ tawˆ baꞈ tawˍ baꞈ k'oˆ leh le a miˆ chaˆ gaˬ la-oˬ ve yoˬ. Te leh le chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ chi hk'e te leh maˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ โทรศัพท์ k'awꞈ te loꞈ la leh le, neˇ hui geh awˬ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ hiˍ ve le, nawˬ hpu g'a ve law, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hpu g'a ve chi le, nawˬ บัญชี hk'aw keu laˇ maˇ g'a, nawˬ ve หมายเลขบัญชี leh บัตรประชาชน g'a k'oˆ laˇ-oˬ k'oˆ leh le chi hk'e teˇ hpaˍ te loꞈ la leh, neˇ hui ve hk'aw moˍ hk'aw k'ai leh neˇ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ haꞈ shaˉ ve htaꞈ le yawˇ hui hk'aw yuˬ k'ai g'a ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ jaˇ ve le, neˇ hui ve บัตรประชาชน le neˇ hui chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo neˇ hui ve บัตรประชาชน shu htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taw-e maˇ g'a piˇ law mehˍ. เอกสาร htaiˍ ve maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ keu ve awˬ ha htawnˍ ve บัตร g'uˇ suhˍ paˉ awˬ ka naˉ meh 13 mehˆ cawˬ ve le, htaiˇ ve บัตร awˬ hk'aw lo oˇ ve teˇ hpaˍ ka naˉ meh shu htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taw-e taˇ piˇ ceˇ mehˍ. Teˇ yanˇ yanˇ leh nawˬ hui เอกสาร htaiˍ keu leh g'a yehˇ cawˇ ve law k'o kaꞈ, aˬ htoꞈ ma yehˇ tuˬ awˬ pon k'o le oˇ ve awˬ pon ceh k'oˆ leh le hk'a dehꞈ g'a bvuhꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ maˬ pon teˇ maˬ naˉ le, maˇ heˆ law k'o shu awˬ kaˍ awˬ nyi เอกสาร htaiˍ k'ai leh k'awꞈ yehˇ k'ai la ve le. Chehˇ daꞈ chehˇ jeuˬ kaꞈ teˇ hkui jeˬ chai la ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ piˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ, awˬ g'uiˬ kaꞈ maˇ g'a dawˬ dawˬ le jeˬ g'a hkanˍ shehˍ la ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve บัตรประชาชน le, รหัส ka naˉ meh 13 mehˆ g'uˇ suhˍ paˉ awˬ ve maˇ k'oˆ, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve maˇ k'oˆ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a faˉ ve shu htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taw-e piˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le awˬ leh meuˇ hpawˇ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le, chi teˇ ceuˬ lehˬ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ maˇ g'a k'ai k'o online henˇ ve le. Hk'e te leh liꞈ sa taˇ g'a kaˇ g'a mawˬ ve le nuˇ awˬ อำเภอชัยปราการ hpawˇ kaꞈ le yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ k'a suh ve law ceˇ mehˍ le. Ca maˇ mawˬ leh ca nyi hpfuhˆ ve chaw le, hk'aˆ jaˇ ve iˉ kaˆ nawˉ poˬ awˬ hk'aw lo hkuˇ nyi ehˉ tehˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ nawˉ poˬ hk'aw hpfuhˆ a nyi ve chaw le, iˉ kaˆ nawˉ poˬ hk'aw k'a suh a law ceˇ. Hk'e k'o neˇ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi hk'a dehꞈ maˍ piˇ le. Yaˇ ehˉ law k'o maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, kawˆ miˬ maˇ suhˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ online henˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui kaꞈ le hk'a cawˇ-ehˍ uˉ nawꞈ nehˆ naˍ ve yoˬ le. Online henˇ ve kaꞈ mehˆ suhˍ mehˆ caˇ kaꞈ awˬ g'aˇ kaꞈ g'a yehˇ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ maw chaweh ve awˬ yanˇ kaꞈ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Mehˆ suhˍ mehˆ caˇ awˬ g'euˆ ba jaˇ ve โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo nyi maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˆ suhˍ mehˆ caˇ teˇ hpaˍ luˬ e la ve yoˬ le. Chi kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh, liꞈ maˇ henˇ ve awˬ yanˇ law k'o le, awˬ baˬ hpawˇ nawˉ e ve suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ maˇ k'oˆ le, mehˆ suhˍ chi kaꞈ g'aˇ g'a jehˇ tcuh ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ kaꞈ kanˉ te ve kaꞈ le, taˇ vaˇ taˇ vaˇ computer g'uˇ suhˍ mui a leh kanˉ te k'o mvuhˇ hpeuꞈ โทรศัพท์มือถือ game liꞈ guiˇ ve maˇ k'oˆ le, awˬ ha nyi ve maˇ heˆ kaꞈ Facebook live liꞈ guiˇ ve kaꞈ le, mehˆ suhˍ chi kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jehˇ tcuh ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mehˆ suhˍ chi kaꞈ mehˆ hk'e te miˬ a leh le, 20 นาที hk'e le g'aˇ g'a jehˇ piˇ ve ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ lehˬ hpa teˇ a ve naˉ le, chaw mehˆ suhˍ hk'oˆ awˬ teh ve law k'o kaꞈ le, mehˆ suhˍ awˬ g'aˇ yehˇ k'ai a ve teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ k'awꞈ daꞈ la tuˬ ga laˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chaw yaˇ ve mehˆ suhˍ lehˬ a yiˉ uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ yehˇ ve mehˍ le mehˆ suhˍ kaꞈ le. Awˬ lawn k'o mehˆ suhˍ chaw le pa tuˬ maˇ cawˬ le, pa tuˬ maˇ cawˬ mehˍ le mehˆ suhˍ awˬ pawˆ k'awꞈ yuˬ keu tuˬ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, neˇ hui mehˆ suhˍ nyiˇ paˉ chi kaꞈ le a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve law mehˍ. Te leh kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ chi k'o aˉ haˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chaw le tzuhˇ ye a naˍ hpehꞈ maˇ ve law ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chaw le teˇ ha pa teˇ pawˆ awˬ liˇ laˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a te haꞈ shaˉ ve mehˍ le. Hk'e te leh kaꞈ le tzuhˇ g'uˇ leh tzuhˇ tiˍ ve chi kaꞈ le, awˬ tzuhˇ hpfuhˇ hk'aw lo le tzuhˇ chaw tiˍ jaˇ e k'o le, เชื้อ le เชื้อไวรัส teˇ hpaˍ awˬ hk'aw loꞈ e leh le neˇ hui tzuhˇ hpfuhˇ chaw lawˆ naˍ k'o le, tzuhˇ ye naˍ la ve ceˇ mehˍ le tzuhˇ hpfuhˇ lawˆ naˍ ve chi hk'e hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Hk'e k'o le tzuhˇ g'uˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tzuhˇ taˇ tiˍ ceˇ mehˍ le haꞈ piˇ ceˇ le, tzuhˇ ye naˍ leh le เชื้อไวรัส awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'aw loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ e a laˇ k'o le lawˆ naˍ la ve ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ lawˆ naˍ laˇ k'o pa haˉ luˇ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ to htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ ve hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le tzuhˇ yeˬ naˍ leh suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo ca haꞈ shaˉ la ve kaꞈ maˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, awˬ leh meuˇ hpawˇ le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ le, a shu yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ shaˉ cawˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, nyi nyi shaˍ le, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ YouTube hpawˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve kaꞈ maˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 500 g'aˇ hpaˇ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ lawˬ le. Chi teˇ hkui hk'a gaˬ 525 g'aˇ hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ lawˬ le. Hk'e te leh, Facebook le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook fan page hpawˇ kaꞈ 2100 g'aˇ hpaˇ hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh le teˇ geh na shaˍ le. Yaꞈ puiˉ saˍ laꞈ ca hkaˇ bon aˬ ma te Laˇ hu hkawˇ chaw teˇ geh maˇ mui leh maˇ paoˇ la ve le k'oˆ k'o le, yawˇ cawˇ awˬ teˇ bawehˇ le teˇ pawˆ law k'o, awˬ hkawˇ tawˆ ve le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ bawehˇ k'awꞈ tzuhˆ k'ai a te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ เครื่องเสียง teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ ve awˬ caˆ tcuhˉ keu chehˇ ve le. Yawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ gaˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o, vaiˇ chaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le bawehˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ htaˇ le daꞈ daꞈ ve awˬ ha kaꞈ g'a mawˬ leh awˬ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cehˬ daꞈ leh le, awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ nyi sha daꞈ kehˬ tuˬ ve le teˇ ceuˬ le le daꞈ la tuˬ naˉ le, hk'a biˇ nyi sha tuˬ awˬ pon le Laˇ hu yaˇ awˬ pon naˉ le, co caˇ leh te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ YouTube hpawˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ le awˬ lawˉ g'a shaˍ le. DYPK le laꞈ sheh htaˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Peuˬ taˉ leh, Saˉ neˇ miˬ le, Saˉ neˇ miˬ le laꞈ naw peuˬ leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feuˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˇ ca channel awˬ kaꞈ le สวัสดีค่ะ k'oˆ leh le kaꞈ tuˉ awˬ ha mehˆ hpfuhˇ ehˉ kaꞈ nyi maˍ feuˍ la lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Peuˬ taˉ leh อำพร จงเจริญสุข le, เจริญสุข le, laꞈ sheh htaˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Peuˬ aˉ leh na htawˇ Laˇ huˍ kaꞈ le laꞈ naw peuˬ leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Leh le Awˇ ca channel awˬ kaꞈ le kaˇ daꞈ jaˇ cehˬ daꞈ jaˇ k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. นพดล จูเปาะ kaꞈ le มาแล้วครับ ceˇ, kaˇ daꞈ jaˇ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. อำพร เจริญสุข kaꞈ le kaˇ daꞈ jaˇ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ viˉ ma na hkaˇ kaꞈ laꞈ naw peuˬ ehˉ leh le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ ma na hkaˇ k'oˆ leh le laꞈ sheh htaˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na bon law kawˇ laꞈ sheh htaˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˇ ca channel k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ g'aˇ u hu caˇ ve ceˇ, ข้าวไข่เจียว ceˇ mehˍ le. G'aˇ u hu caˇ kaꞈ mehˍ ve mehˍ le. G'aˇ u k'oˆ ve awˬ te kaꞈ te caˇ sha leh awˬ bon kaꞈ cawˬ jaˇ le. Yaꞈ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ caˇ mehˍ ve caˇ tuˬ le. Peuˬ aˉ leh na co meh ve teˇ g'aˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. A ro kaꞈ le kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ law na ve ceˇ, รัตนาคุณาพรสวัสดิ์ kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Na hkaˇ bon daꞈ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ k'ai le ceˇ le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon เครื่องเสียง aˬ miˍ caˆ tcuhˉ keu chehˇ ve le. Facebook hpawˇ maˇ mawˬ heꞈ ceˇ yoˬ le, a sheh a tcuhˉ k'aˉ k'aˉ htawˍ htawˍ k'ai laˇ ve le. ภูมิสิทธิ์ le, สุวรรณพัฒน์โชค kaꞈ laꞈ naw peuˬ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. กฤษกร aˉ daꞈ sehˉ สวัสดีครับ ceˇ le. Mehˆ ai hpawˇ ve chaw kaꞈ na ve ceˇ, awˬ viˉ paˍ daꞈ yeˬ raˆ caˬ sehˉ kaꞈ le, saˍ laꞈ ma teˇ ca awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon co co naꞈ piˇ, อาเมน อาเมน le awˬ bon uiˍ jaˇ le. คุณรัตน์ ดารุณรัตน์ Laˇ huˍ naˆ kaꞈ le a lo kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ te leh haꞈ lu diˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˬ heh iˍ naˆ kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ paˍ a roˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ liꞈ sa taˇ hto maˍ laˇ ve G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ ceˇ. Leh le นพดล จูเปาะ k'oˆ ve le, yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ awˇ naˍ liꞈ htaˇ huiˍ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ k'o gawˬ e chehˇ sha jaˇ ceˇ mehˍ le. Star Mobile mehˆ ca kaꞈ le, สู้ๆ fighting ceˇ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh Facebook hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le. A pa caˬ lonˉ San Francisco hpawˇ le Laˇ huˍ a gaˉ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ Laˇ huˍ a gaˉ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le, nawˬ hui na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ, laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ ve maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Laˇ huˍ awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Htaiˇ liꞈ Htaiˇ hkawˇ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon g'a jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. แม่ดา kaꞈ สวัสดีค่ะ ceˇ, na sha jaˇ mehˍ ceˇ le. วันดีเนาะ chaw kaꞈ na ve ceˇ, teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le le. Yaꞈ puiˉ haˉ meh daꞈ jaˇ ceˇ yoˬ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ Laˇ huˍ naˆ ma ehˉ te a ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ hkawˇ chi hk'e g'a kaˇ ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˉ poꞈ ehˉ daꞈ jaˇ ceˇ yoˬ laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le, aˉ poꞈ lonˉ hehˉ neˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, liꞈ sa taˇ k'oˆ maˍ laˇ ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ, na sha jaˇ ceˇ le. โอเค โอเคนะคะ นะคะ le. โอเค le, daꞈ jaˇ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. สวัสดีครับ ceˇ le, สวัสดีค่ะ le. Na chehˇ ve hehˆ paˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le g'aw maˇ g'a le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ aˉ poꞈ vuiˬ a ve daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le saˍ laꞈ ma-oˬ. Baꞈ hk'o co hk'aˬ htaˆ teˇ nyi k'awꞈ hpaw tuˬ le ceˇ. Awˬ nyi awˬ haˉ maˇ teꞈ laˇ sheˍ le, aˬ teˇ hkui liꞈ sa taˇ gaˬ laˇ k'o le haˉ haˆ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ shuˍ lo hpawˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ na ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ ma daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ na hk'awˇ hteˇ laˇ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ taˇ yoˬ mehˍ le, chi beuꞈ chaw โทรศัพท์มือถือ daꞈ tuˬ ve teˇ g'aˇ jaˇ mehˍ le. Maˇ daꞈ kaꞈ daꞈ ve teˇ g'aˇ ve le. Taˇ yoˬ le mawˬ ve teˇ ceuˬ le le. Taˇ yoˬ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, yaꞈ puiˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ mawˬ maw jaˇ-oˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ yawˇ cuˇ awˬ hkawˇ tawˆ tuˬ ve teˇ bawˆ awˬ hk'aw lo le, aˬ miˍ caˆ tcuhˉ kuiˬ leh เครื่องเสียง law chehˇ ve le. Nyi ma sha jaˇ ceˇ yoˬ laˇ. Nyi ma sha ve kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Baꞈ hk'o co caˬ daiˇ 5,000 a shu k'oˆ laˇ le, le maˇ k'oˆ mawˬ mehˍ le. Liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ awˬ kehˉ hpehꞈ ve leh mehˍ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ Laˇ huˍ ceˇ haiˉ hpawˇ nawˉ hkiˉ awˬ chehˇ a ve ceˇ, โควิด a naˍ gaˬ la ve yaꞈ nyi ceˇ, โควิด a naˍ gaˬ la ve laˇ le. Le มิตร 11 kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ mehˍ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ceˇ. To nuˇ to shaˆ suh ve hk'e yoˬ. Chaw yaˇ kaꞈ suh kaꞈ suh maˇ jaˇ law ceˇ le, chi beuꞈ a naˍ lonˉ htaꞈ pa taw yoˬ le. Le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ leh haꞈ shaˉ mehˍ le. Mvuhˇ cha kaꞈ chiˇ jaˇ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ la mawˬ ceˇ. Yoˬ mehˍ ngaˬ geh awˬ kaꞈ maˇ la mawˬ le. ขอบคุณที่เล่าสู่กันฟัง ceˇ le, ขอพระเจ้าอวยพร ceˇ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ Laˇ huˍ yaˇ-oˬ. Hoꞈ vaꞈ chaw kaꞈ na ve ceˇ, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ awˬ ha kaꞈ cehˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. นาคาโบ กลับมายังครับ caˬ hkaˇ bon k'oˆ law le, caˬ hkaˇ bon k'awꞈ laˇ-oˬ le, k'awꞈ laˇ-oˬ le. Mehˍ sehˉ awˬ ve chaw kaꞈ na ve ceˇ. ขอบคุณที่ให้สาระความรู้เยอะมากๆครับ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, daꞈ ve liꞈ sa taˇ laiˉ ceuˬ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Saˍ laꞈ teˇ caˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon naꞈ laˇ ve. Zaꞈ leh na chehˇ ve mehˍ ceˇ yoˬ laˇ. Mvuhˇ shaꞈ hpawˇ ve chaw kaꞈ na ve ceˇ, paˍ saˇ hk'aˆ chaw kaꞈ na ve ceˇ. Aˉ poꞈ, aˉ poꞈ hk'awꞈ nawˉ tawˆ a tawˆ a ve laˇ saˍ laꞈ ma-oˬ, dawˇ cawˇ jaˇ mehˍ ceˇ yoˬ leh a le. เปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่วันไหนคะ ceˇ, awˬ nyi awˬ haˉ maˇ tiˍ laˇ heꞈ le. Mvuhˇ shaꞈ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ yaꞈ puiˉ haˉ haꞈ lu diˬ jaˇ neˬ, yaˇ miˇ haˉ ehˉ hk'e le yoˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le le. La pa chaw kaꞈ na ve ceˇ, viˉ paˍ paˇ awˬ haw jaˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi Hoiˍ laˍ buˆ hk'aˆ hk'aw lo htawˇ mvuhˇ cha chiˇ jaˇ mehˍ ceˇ le. โควิด a naˍ meuˆ baˬ piˇ a ceˇ, saˍ laꞈ Rainbow a g'a meuˆ baˬ tcuh ve le. Mvuhˇ naˆ mvuhˇ kehˬ le, saˍ laꞈ Rainbow a g'a meuˆ baˬ tcuh ve mehˍ le. Yaꞈ nyi ceˇ sehˉ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ cha chiˇ jaˇ ceˇ le. Ceˇ haˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mvuhˇ cha chiˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mehˍ suiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ cha chiˇ jaˇ ceˇ, baˇ liˇ hk'aiˍ chaw kaꞈ na ve, อำเภอปาย hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, naˆ kaw moˇ chaw kaꞈ na ve ceˇ le, suhˉ ve ehˉ daꞈ jaˇ ceˇ. Oˇ ngaˬ haꞈ jaˇ ve awˬ chaw k'oˆ laˇ le, hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ puiˉ law mehˍ le, suhˉ ve ehˉ k'oˆ ve le. Kawˉ paˍ bon chaw kaꞈ na ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ na sha jaˇ ceˇ, ha lehˬ puiˉ jaˇ neˬ ceˇ, ha lehˬ puiˉ k'o maˇ mawˇ puiˉ ceˇ le. Peˍ to chaw kaꞈ le โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le, Peˍ to hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ laˇ le. Awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Peˍ to chaw kaꞈ le. Caˬ hkui hk'aˆ chaw kaꞈ na ve ceˇ, na sha jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ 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 shehˆ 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 kaꞈ feu laˇ law le. บ้านไอ้หมู ไอ้หมู hk'aˆ chaw kaꞈ na ve ceˇ, ขอบคุณมาก 111 ceˇ le, teˇ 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 le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, ceˇ hkawˇ hpawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ le. Hoꞈ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ ve chaw kaꞈ na ve ceˇ, นพดล cu pawꞈ k'oˆ leh ngaˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ Facebook fan page le, Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ miˬ chaw kaꞈ na ve ceˇ, Laˇ miˬ le, สบายดี le, kehˉ nawˬ chaw kaꞈ na ve ceˇ mehˍ le. Chehˇ ปราการ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ la ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ le chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube channel hpawˇ le Lahu Voice Thailand hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. Hk'e te leh ngaˬ ve page Hi, ngaˬ ve maˇ heˆ le Laˇ huˍ yaˇ ve fan page le Hi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh le Lahu Voice Thailand le Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ hkawˇ k'oˆ ve YouTube hpawˇ kaꞈ le taˍ luˬ piˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม le กด subscribe teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha le cawˬ sha piˇ mehˍ le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.